Kardom non marli, puthot vangthu dilo ya, itum ison soni dam chethan pon nanglo. Ilitum Karbi Anglong arlo alam det non pathihek pen chethan pon nang, lasi channel aphan nangtum subscribe tha, bangso channel kimi lang, lasi puthot Karbi Anglong ilitum kosonsi kadokave rat det atum ta mer niphun pen atum tin ahem tun tame, kedo kethak thikji. Lasi lalo non malom ilitum arong bate anuttin arong along pusitame dokok kati ajahak atum arong along, jasemet, arlosomar kangbo lapen sarpimar sarmar atum, apinan nane kangdat konane lason nam thik lasi. Ilitum kadokave sitame labang kechini, Karbi Anglong ke keduk aphai si ke-ong lang, lasi pusi keduk puli keplang dan me do, keplang me boreng avat sai chuklen atum ahem ari chedo along itum doji, klong te koson halaso. Lasi neli kipuji abang ke, lahaihui jongsi chepakomji pote lake komatne aphan arni, komatne aphan, training ba, athai masi avelo lake emethang, ening lo di. Nangtum jongsi, lahai along pen chepajokji lapen chepakomji pote, nangtum family pen, kaike, kachingki kachethan, mesen alam chingki chethan pon bom nangpo lapen ining kache-oi meme alam ta, ilitum, chipu-oidet nangpo. Kopine ke, kechok cheyong si dokok pote, kachipu si chipu chot nangpo permanent nanglitum, nanglining ke-oi alam chibi-edet nangpo. Athe kosonsi ako kevangji arni, hem isi keme tusen ma halabangsi bor-i nangpo. Lapen, ilitum Karbi Anglong arlo lason julun tik lapen, komatne asarpimar, komatne asarmar katponjui, lapuson amat, nangli ta arjunong amat, o nehem asor ta lason re, nehem asor ta lapu amat, ne ta lason nangji bon pu akamat abang, ave jani lapen, bang lason lo pu amat, ili ta lason nangji pu. Alam nanglitum chinilo ma, lasi bang lason lo paling kali, ilitum lapuson ke matha dun nangne. Athe, bang kepuji arni kaprek, ili kepuji arni kaprek. Lasi ili ke emethang aphansi kaiketa, chematha nangpo bang pachoklem nangne klemkle pu, nangli ithela ningjevet ma lapen mathavet ma. Lalo pangte nangli hem asor ta matha thap thelo anke, nangli matha matha thap thelo. Nangli hem asor ta matha nangji lason, bang hem arloso pachoklem nang seta ne choklemkle. Thik lason thaksi ahem asor apinso sitame pamatha nangpo lason, bang pachoklem nang, ne lason choklemkle pu, laso akematha ajakong si dolok lote, nanglitum thang a-problem avelo. Lasi neli kapachini abang lahenlo, ilitum ke kopine hem along asapsap alam kachibhong, kopine ning choi meme alam, ba kopine kecho kejor ahormu dorde pechet pechet. Lahai pen lo pote ani kaprek atum amonit atum ke chance nangkachuri aphan doji laso, arloso aphan ba laso pinso aphan di. Arloso atum pote komat alongsi pinso along tangka kamuchot ma. Arvang ko pinso atum te komat arloso charji kini muchot ma. Lapusonsi chinpait mati. Lasi lake, nangli methang methang pinso atum ta, methang ke safety un. Athe ili kachingki kachethan abang, pa lapen chingki chethan-oidet nangji. Jongsi labangso arloso pen nangli kachingki chethan, ajo adat ta message chelo, phone che-call lo pulote lake nanglitum kaprek a-line chedamji pu lake nanglitum chinilo. Arlosomar tame lapuson lo, apina labang ave amat kedo bor-ong amat masi nangcho call right ho, ajat ho, lahai ave nangpo, nangli hem asai tanglo pote, nangli hem family pen kopisi kenangsot akam an tanglo pote, kecho jun asai angdeng keklem nangpo, la nangke puthot kesang aphan chithing nangpo. Nanglitum khobor che nangpo lake lote nang hem asor koson ma. Akhelo kedo abang ta hem important do nangji, lapen hem kedo abang ta akhelo important do nangji. Kali pulo tangte, itum along svet akai kevang sitame nanglitum belek belek akesung kepong nangkok thai. Neli kipu pu lason ho. Ajahak atum jongsi, a-ok apran mesen atum lo pulo tangte, kedo kethak ekthom kerere, kedun thap kedun phru arlosomar atum ta do lason, chingthap chingkiphru atum atum hedi. Lasi langon pirthe along ari kave akeng kave atum kenang an an akesung chetong nang atum do, nanglitum labang apiso pondet ba bang, penang along dokok kiti atum, nangtum nangli ri nangli keng me, di choklem do non bang ateng do non thak non. Ilitum khei aphan tame akejok van dopo, itum khei aphan tame anong mi dopo. Lahai le he. Nangli ok, nangli pran malomso chepareng mi det aphan ke nanglitum mathari, alomso akereng mi aphan chot ke nangli kai adon nangsi akepuk dokokpo. Lasi ilitum ladak ke malomso adin aphan chot nanglitum kadokave sitame ilitum bangso pirthe aphan ilitum ke chinek kangno ili ke vangvet lapen damvet nangji. Athe ilitum dak ining aphan keplang kangre nangpadim kali lapen ilitum matha le ning klem thap re nangpadim kali. Jongsi nangli kepatepek pen klemdet, arnam aron pen ta kepatepek, monit atum klemno pu aphan ta klemdet pulote, nangli ke last abang iko pipi akesung dine lake nangli methang kipu eke. Yes, pirthe along arnisi imen vanglo pute chivekji puvoiphit seta ilitum chiche aphrang. Pirthe doteng angbong ke ilitum dodun mesen nangji lapen ioke pran mesen nangji bang ateng. Chome chono klem me klemno anta aron ateng pensi ilitum pirthe along hon do nangji. Lasi Arnam atum bang ilitum aphan lasonsi nangsorjom, monit aphan abidi nangpilo, kadokave aphan tame. Seta ilitum lason kali, bang akaprek adet apen si ilitum follow dundun, halatum adet along ta monit saide tema. Seta ilitum halatum akamatha ilitum cheprek kopi pini anuttin si akamatha kaprek ya mati jadi. Lasi hala bang lason lo paling kali ko abang ke dak lo. Lasi emethang akai, emethang ahem adet kopisi kemesen nangji ma pulangte lake arpu dolo, nangli methang along masi bang along chorji nangji. Lasi ilitum mobile le-ot, TV le lang, kaprek kaprek le lang pusitame keheno line abang ke langledet nangpo nanglitum. Kopisi income a source kedo ma halahai si social media along kelangdun nai, la kachisorsa konat ne kepon, konat ne kepon lapu lason kedo lahai a news le nangtum kelang avoid piklo pulotangte nanglitum aning halasonsi damtong. Hai ba akeheno asai si nanglitum akamatha ta damthuipo lake. Lasi mobile le-ot pusitame only kachingki lok aphan le mati ilitum, je samet emergency kaprek kaprek lason do dam un-e call perai pari lason aphan ta save lo mobile ahormu sitame ilitum kenan le pu kali, kaprek kaprek aphan kepasiksak kamatha ke ilitum me-o si chemathapo seta heno lake nanglitum matha krangsi mesen asonsi chetheklong seta heno. Monit atum penta heno lapen Arnam along penta ilitum heno. Athe ilitum monit atum nangthek un-edetlo apot jokpo pusi matharo. Lasi monit atum nangthek un-e akam lake Arnam atum si a-duty lo, lapen monit atum nangthek un-edok akam abang ke monit atum si adai nang-enpo. Lasi ning chibi me kadokave Karbi Anglong arat sitame ilitum monit kevang ta joike kali. Ilitum aphan lam nangpaningje boi, nangpadam boi, nangpaklem boi, emek nangpachar asontin nangtheklong jap, nangpari longlap la kejoike alam kali, Arnam along isi japong along ajok. Lasi nanglitum sitame penang supuro tanglo ba piso en tanglo pote bang aphan kepasiksak aphan abang matha oiret nangji. Lapen nanglilong jongsi call abang uruk long ke nanglitum call sitame block me lapen chingki kedet ta un ajakong do lapen nanglitum rat aphan kepachini aphan tame ajakong do. Athe lahai alam nangli jongsi monit aphan share si pote akaprek atum chininelo. Lasi nanglitum lahai hui alam ning chibi nangji, ilitum alam arjulong lok lo pulote ilitum ke non chethan lo tangte penap penap dik ke ketene lason dokok ati. Lasi nanglitum lason tin nite chiphan kaiketa nanglitum apor mane phone nang call lo, mane phone nang lo pulote o lason son si neli isi media along theklong, lason son alam si chethan ba mane ta lason nangthan pu lason nangning puri nangpo, lason number aphan cut dunpet nangpo, la kalite block check nangpo, pinso non nangli arloso non sitame bangso video langbom si nangtum si neli pachinilo. Athe ilitum kemesen kali laso asai abang, nangli kamatha si koson pone seta penang an thek muchot ri muchot aron atang pirthe along kedo nai koson ma lason aron kachini atum lake klemkle kechi ata ilitum adet puchot kali, pirthe adang adet atum ta klemkle. Bang keklembom atum lake jasemet lasonsi matha ho, neli nedet kali bang ta klem pu laso akamatha ajakong pensi lake keklemklem. Lasi nangli hem asor lo pote nangli hem asor aphan le chinghon piminon, pinsonon, arlosonon, live along nanglitum ekai along chepajai. Laro plong ke nanglitum problem avelo, monit along penta, hem isi family penta, lapen Arnam along penta me nanglitum asomar atum ta belek belek asai, kevang kelang apor, aphrang sitame mesen mesen asai, akam angdeng kacharli pen chenglok, kaprek kaprek thekdunbom pu di. Seta nangli ilong dun hoi, ilong pon hoi pulo tangte nangli kai, nangli somar akai kemisi kali, nangli inut akai na pirthe along kedodun athai abidet pulo ke. Athe nanglitum aphan mesen amonit atum pulo tangte mane pudetpo lake arloso mesense ba sopiso mesense pusi nangkethanji. Nangliphan nangchingki abang nangchingki phun tahai sitame aning arlo ke nangliphan nangketheriso. Monit atum aning arlo dokokji. Lapen dovek lason atum aphan ke. Lasi ilitum lahai hui abang ining chibi nai. Jasemet non alom tame amen ibu pilo viral pik pilo, non alom kidun thap kidun thu di lason ipon thap. Lasi jasemet arloso along ta chokche o-e lapen lahai abang ke pinso atum along ta chokche o-e athe. Jongsi arloso le bor-ipik, pata arloso pinso kroikre ta pata ta un-e, ako pinso bor-ipik arloso kroikre pata un-e, latum melai chitsi lason. Labang 100% alam lo, nanglitum jongsi banghini angbong chemelai le pute lake chingki ta thekthe lapen dun ta thekthe lapen chingki alam ta chelongle lalo. Lasi asap to nangli hem asor pen ning ke-oi pehoi pehai. Pini pini alam chelong amatsi lason pu abang ke lake chokchelo. Lason ahut kechepaking aphan penang suang bong an ke bidi keme cholai nangpo, lalo te nanglitum ako puthot arni pen ke kai ateng kai amang dolongpo. Lasi pini bangso video abang ke lajing tun koko channel aphan nangtum subscribe tha lapen video abang share pon tha lapen like isi abang tha. Kardom.